ХӀинца цӀа а волуш, цхьа мел иштта бизнес юкъахь хилла ву со. ТӀаккха тхан цхьа партнер вара-кх. Иза ша цхьа порядочный саг вара иза. Имеется в виду, шен цхьа дош делча, дош лардора цо. Ша тахана цхьа хӀума дийр ду аьлча, тахана дина чекхдоккхура цо. ТӀаккха ламаз деш вацара иза. ТӀаккха аса цуьнца примерно, ну, сих-сих цхьа вовшахкхетар хуьлура, кӀирнах цкъа, шозза, кхузза, тӀаккха цуьнца иштта хенахь ша ламаз хан хилча, валур ду аьлча, дийр ду ас бохуш, короче, ца дора цо дай. ТӀаккха ша цхьа хьал долуш саг вара и дуй. ХӀинца а суна цуьнан хьал муха ду, связь хилаза уже цхьа ши шо хан ю. Юха цхьа шен дош хӀума лардаре дара, ну, цхьа абсолютно цхьа сагӀина хӀума луш ву аьлла, цхьа билгал ваьлла вац суна иза. Элементарно цхьа комаьрша ву аьлла, кхин цхьа билгал ваьлла вацара, ну, шен, в любом случае, ша делла долу дош лардора цо на тот момент. Юха цхьа, имеется в виду, цхьа и Ӏедал реза доцуш хӀума дац, цуьнах чӀогӀа ларлуш саг вара иза. В любом случае, цхьа, суна и ситуаци тӀехӀоттаелча, и ситуацех чӀогӀа цецваьлла хьийзаний хаьа суна. ТӀаккха Ӏедало иза цхьа жимма тревожить виний а хаьа суна. Суна тӀехула. Тхайн гӀуллакх, как бы, галдаьлла, со цхьа цӀера велий, цӀера ваьллачул тӀаьхьа, цигана суна а хууш, больше миллион долларов зе хилла цуьнан. Больше миллион долларов примерно. Масийтта кхаа меттехь хилла ду цуьнан зе. Цхьанна 600 хилий хаьа суна цуьнан, вукхунна 400, вукхунна 200 тысяч долларов. Короче, где-то 1 200 000 долларов зе хилла цуьнан. ТӀаккха суна и цхьа, как масал мо ду, тахана, иза АллахӀа и рицкъ хьоьгара дӀадаккха лиъна цуьнан. И АллахӀа дӀадоккхуш ду-кх иза дай. Хьуна цуьнах цхьа а я мела а ца хуьлу, цхьа а иман, берт а ца хуьлу хьуна, я мела а ца хуьлу хьуна. АллахӀа шен луъучу дийнахь хьоьгара и дӀа а доккху. ТӀаккха иза хӀун масал ду аьлча, хӀинца дукхах болу нехан цхьа проблема хуьлу, шайн сагӀина делчий, шайн АллахӀ некъа тӀе дӀахьажийчий, шен и дайна хеташ, ша и дӀа ца делча, шегахь и дуьсур ду аьлла хеташ дуй. ТӀаккха цуьнах цхьа а мела хилла аьлла а ца хета суна. Единственное, рибах ларлуш вацара иза. Постоянно иза а дара цуьнга дуьйцуш. И постоянно цхьа рибаш юкъахь воллара и дуй. Цхьа постоянно под проценты цхьа дӀаделлий, цхьа проценташ хьаэций, дӀаеллий бохуш, оццул дӀадийцарх цо хӀуманах ларлуш вацара иза. И даже и проценташ ца елларш, елларш, разница яц, типа, хуьлу иза АллахӀ некъа тӀехь, и шен аьтто болуш, саго дӀа ца хьажийча, АллахӀа цуьнгара кхечу агӀо и хьадоккху иза дуй. ТӀаккха и хьадаьккхинчул тӀаьхьа хьуна цуьнах я цхьа а мела а ца хуьлу. Короче, хӀокху дуьнен чохь, эхартахь банкрот хуьлу хьуна цуьнах дуй. Цундела цхьа насихьат ду, шега далуш дерг дац, шега далучу агӀо. Хьо кхера лучу агӀо дина АллахӀ кхера боху. Цундела вайга далуш дерг каждыйчо дан дезаш ду вай. Рицкъ долчо шен гонахь бусалба миска нах бу-бац хьажа веза. ТӀаккха умматан сагатдеш хила веза. ТӀаккха я дӀаделча, АллахӀ хьуна кхин а дукха дала йиш йолуш ву, АллахӀ карахь ду хьуна далар а, хьуьнгара хьадаккхар а. ТӀаккха кхин цхьа масал ду-кх, мила ву иза, хӀула Рамзанна чу а ваьллина, цхьана шарахь где-то латтавира моьтту суна, цхьа инзаре ахча долуш вара-кх и. Арсамаков вара моьтту суна. Иза так же гой шуна, иза оццул хьал долуш саг вара иза. Цара дуьйна хьа а лаьцна, дӀа а вигина, и воллаза кхин дӀа а ца хоьцуш, латтавира и дац мел дукха ахча хиларх дуьйна, АллахӀа хьуна яздинарг тӀекхочуш ду. ТӀаккха вай дуьйна цхьа нийса дерг дина, иштта испытание тӀекхаьчча, кхин баш обидно а ца хуьлу иза дуй. Но уьш реза бан гӀерташ хьо лелаш лаьтташехь, церан куьйгахула сийсазалла хуьлуш дуьйна, цара вен а вийна дӀа а воккхуш, хӀинца и Аргунера и башха вара, хӀинца цуьнан хилларг да, масала, хьалаьцча. Оццул эца Россияна тӀе болх бина цо, бусалба нах бойуш. Миллиардами, на миллиарды состояние гулдинера цо. Эццахь дийнахь Москвас уже всё, оьшуш вац олу, Рамзанан бага кхуссу иза. Рамзан ша мел дерг хьадоккху цуьнгара, хӀинца суна хууш, суна хеззарг на 4 миллиарда хӀума ду боху цуьнгара хьадаьккхинарг заграницашкара массанхьара хӀума ду, на 4 миллиарда. Иза инзаре доккха ахча ду-кх. И хӀума хьа а доккху цуьнгара, чӀогӀа тӀе хьийза а во иза. Юха администраци хьа а валой, шен подчинённыйчарна юкъахь унижать во иза, иза суна точно хууш хӀума ду, прям цу администрацерчара соьга дийцина хӀума ду иза. Царна хьалха хьа а валийна дац, уьш дӀа а хӀиттийна, царна хьалха унижать вина иза. Цул тӀаьхьа руль в пропасть, машен чу йоьжна, типа, вели аьлла дац, типа, ве цара дай. Вот. Иза мел йоккха банкрот ю иза. Кху дуьнен чохь лаца хӀума а доцуш, эхартахь лаца хӀума а доцуш. КхидӀа волу цхьа бусалба саг Аллах кхера а хоьцуш, Аллах некъа тӀехь дон ара а ваьлла, валлахӀи, цара вийчи, цуьнан вала а кхин башха дац, хала хир дац цунна, хӀунда аьлча цуьнан цхьа надежда ю ша ялсамане гӀур ву аьлла, цо шен кечйина хӀума а ду. ХӀокху Байсаров вара, Ямадаев вара, дон дац. И керста нах реза бан а гӀиртина, я уьш реза ца хуьлуш, я Аллах реза ца хуьлуш, кху дуьнен чу дӀабахи уьш, вайна хууш долу хӀуманца дуй. ТӀаккха лардала дезарг дац кхидӀа тӀебогӀуш берш дуй, и керста нах реза бар ца гӀерташ. Юха и хьарам а рицкъ даьккхича, цуьнан хьуна цхьа а иман берт хуьлуш дац, наоборот, эца рицкъано хьо вуьйш, хьо сийсазвеш дукха меттигаш ду. Рицкъано вийна, сийсазвина саг дукха меттигаш ду. Цундела и рицкъ хьаэцар хьаналчу некъа тӀехула хила дезаш ду вай, и хьанал некъа тӀехула хьаэцначул тӀаьхьа иза дӀахьаждар а хьанал некъа тӀехь хила дезаш ду вай.